Alla essere in carro tigure Ebbenei freddo sti pazzolini Di buttana a questo mondo un po' schifo Che sta buttata sembra una pussona Allora, allora, guarda Ah, ah, ah Ah, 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 oi domande, amiche scadette Dici qualcosa, dici qualcosa Mi amico si presenterà Dillo, oh, dillo, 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 dillo Dillo, dillo, oh Ah, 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 ah Su culo, cavallo E non dico YouTube Dillo Sì